Pire tek ni ka in latela inen guti ango ma latela romo jenge iye wek gang obed matek. Ca myero wapwoyi kacel ki lwak i tam me kelo tim eni pe tim ata. Ka i America gilwongo ni people who matters. Not that everybody matters in America. There are people who matters in America. And you are the police, un aye dong kwe cawa ni guti ma en oneno ni jo ma romo loko the society. Ka pud dok itamo ni ngati mo tye woko ma dok obino jenge i komi me loko gangwu, ci dong nongo gin na MP olwongi iye ni ngecce dong birwenyo ki i wiya. Awinyo lok en ma wun wuloko ni en peya amito apwogi, pe acako winyone tin i lobo Acholi. Awinyo dong madwong wadong ki tic atiya iye. Gin ngeyo ngo ma weko kwan pe bedo maber i lobo Acholi. En pi owaco maleng, wabitimo nining? Me acel, i kin kaki me, me wi lobo Acholi tye iye, dok tye i kin Uganda. Ki i Uganda gidwokowa tung North, watye a bordering Luyela, calo South Sudan, Ethiopia ki area wan Acholi watye iye. Decentralization obino kun owaco ni jo man dong ci jing ganggi. Ka dong pe oromo jingo gangwu pe itang cingi bot ngati mo. Twero ito. Twero ibed pe. Abedo ka winyo lok okene pig wanga nongo mito bino. Pig wanga kikome nongo mito bino. Lutwa, Museveni pe obibino ka pwonyo litinowu i ot kwan. Laloka mo pe obia me bino i kilac botwu. Nyangkole mo pe obibino i kilac botwu ka pwonyo pien gin tye ki litinogi ma myero gujul ocit ka pyem ki Uganda. E tica mo ma a ki woko ki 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 i Teso tye pe oye cinge o. E tica mo ma ma a ki ki i Bunyoro tye Tye kany? Awaco e tica, an pe awaco lapwony. Lapwony me romo bedo lapwony ka mo keken. Pien i mutoka dano weng donyo iye. En driver nongo ngo? So, amito awocciwu ni kaka ma wun wutye iye-ni, Ka pe wun wucung matek me tic matek dyewor ki dyeceng me nenone ni wupyem ki dano ki can ma wun wutye iye-ni, ngati mo pe obiwinyo kokoni. An abedo ka rwatte, wabedo rwatte ki head teachers, ladit MP ki won kom abic. Kare ma kwan coki walwongogi weng. An bene kilwonga, wamiyo tam, waneno ngo ma myero atima. Lok ma gin oloko ni weng, koko ma wun wukok-ki weng tye kakare, pe bene tye mo ma tye a missing, watimo nining? Pien dong myero wabed i dye dano ba. Ka nongo dul ma gin mo tye wamaro lawang acel wato calo kaka jo nongo wayweyo. Ento pe obibedo tye, dano bia kacel acel. Tyene ni ngo ma wan romo wekone macalo wan ma gubedo cawa-ni Dano ominiwa kero. Kominiti omiyo kero botwu. Macalo in won kom me cukul. Dano wek wan weng dong watye acwe te barera ni watimo nining kedi wek wadong. Wang weng tye i komi. Jo moni giyero gi ayera school management PTA giyero wa ayera. PTA PTA ngat acel ko chairman chairman me PTA acel keken macok. In kiyeri dano adi? Mega ki committees aboro. Ah, dano muyeri, muyeri eh, community. Ah, dano dwong pien ataka. Ro, ya ro 200. Eh. 200, bed pe apol. So jo 200 ni weng guketo gen ki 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 jami weng i komi. Ma nyuto i ceng 250-ci tye ka neni. Tek gilego jwi ba ni waketi kenyo dong kwanne tye nining? Ento ka in ma bene dok iketi kenyo bade tye akoko. Ma bene dong jo-ni ca, ci jo ca myero timo ni myero dong guto atoya. Myero jo ca dong orwenyo bene. Pien dong giwaco, ah, dong en oweko dong jo kit wek wacit i poto. Nen calo dong anyim dong peke. Cit inyomo. Ento ka wan onyuto ni there is something small we can do together, the future can be somewhere ma waketo kerwa weng me nene ni at least an kiketa kany myero atim gin mo. Ci ibineno jami cako lokke. Tekke an apyem ki policy aketo macalo lageng pi litino Acholi me kato. Because lapwony myero having a proper teacher should know what do you scheme because these are human being. Ka in pe scheming ibibino you disorganize the society. Because you need to plan your lesson. There is some 30 minutes. There is some where where you are talking about that lady. That one there. Yes. Where you are talking about ni pain pegi setting, there is somewhere you have to write my evaluation. Myero i setting latin latin peny mo on every topic ma ipwonyo ma peya ikato ki gweno. Exercise. So, uh, lokwu dwong, lokke pek, lokke dongo. Wabino kacel ka tiyone. Tekke watye ki lutela macalo kit eni won kom abic, watye ki lutela ma bino botwu gin mo ma romo loyowu pe tek wuye tamgi. Ento ka wapyem kedgi wutelle me cito ka telle bene piny ci dong actually telle kumeno ci in aye dong cito kumeno. Agago in Acholi sub region are people who are known i lok me kato piny. Ryeko pa del agago nobody. But kwe cawa watye adong angec because watye ka balo cawa i lok me cero piny pe i lok me ribbe. I lok me neno gamente pe i lok me ribbe. Decentralization obino oko in ki mingi ki jamini kunu. So alego the head teachers, alego wegi, te winy won won kom ma mo wek myero wacak culogi. PTA chairperson. M, M, what? SMC. Ni myero be gin kong ginong be dok gimo yat acena dong gicak pushing school ocit anyim. Now, te winy do. Te winy ka kenyo. Dano mo retiring ki i tic, ka calo an adoko i opiya, atyeko tic weng, atye i opiya, myero ami ngecca me nono because kaka okonya, Acholi okonya, Acholi otimo jami mabeco calo bot en, mito dwoko ne cen botwu. Ka dok apenyo cene, myero Lubanga okwanya. Ato bene speed eh. Because that's the, that's the end of the generation. That's the end of the generation. Tekke wacako nene calo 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 miro ki wil latin ngec ma in dong ituko kwede gang ka kuro dwel me cito i ngom ci dong ipe i risk. That's where the problem is. Problem pa pa jo ma myero oten kwo lok e teachers matek myero obed a very strong committee. Committee ca ni myero obed committee ma tye ki ngec me ribo lupwonye ki nga ki community. Ento committee ma wun wuyero gi be pe ngeyo ngo ma en dok cito ka koko kacel dok ki dano bino kede i kom lapwony me teacher. Gin mo ma cek peke. A sample in that side, Honorable. Yes, please. Adila on that side. Jo ma gitye a loyo schools, there are eight teachers mogo retired. En gitye wegi kum. Most of them. And some of them also school gi pe okato piny. So lupwony aryo ma pe gikato piny gitye kacel. Eight teachers aryo ma pe gikato piny gitye kacel. O retiring o pe omyero iweko school le okato piny. Dong odugo macalo won kom ma myero owek dano okat piny. Cito ka mo. An dong pe amito kwi botwa waciwu pien acito. So ka wan adago pe waribbe kom bot eni me waco manok ma en tye kwede okelo i wi meja, wan obimedo manok wek wacit anyim. Pe wabicito anyim. Gamente gamente okelo neno calo policy ma wun ca ineni. There are policy which are not they are getting outdated. There are policies ma pe tye abino gitye ayele kit me timo ngo me reorganizing. Calo for example lok me PTA money gamente dong tye anene i cawa ni ni Tye cukul mukene ma gitye cwalo cene iye calo Gayaza gi kwene kwene pe gimito cene ni because dong cene cito nongo billion 100, billion 200 dong tye adong joni bene neno cene ni bene pe dong gitamo atama iye pingo pe gicwal ka ma cat iye. So those are area that we need to see. Dong gin agiko kede En aye ni commitment. Pe tye gino mo ma waromo lokone ka pe watye committed. Lok me kwan is key. Nongo myero an abed ka yet i mara ca, in ibino bota. Yes. Na awaco ki jo ca wek mutokana pe, pien mutokana oballe. Nongo na amito doco i cito. So gucwalo mutoka. Nongo nyer munyongo i ngete ni nongo gicwalo mutoka me gama dong. Right. Ni mutoka dong tye, in myero iciti. Gubino wa i ka ma watye iye ni. But before he requested me ni lok I knew lok me education ye can dong otumo. Ento gin ma pire tek, Acholi lok me kwan wabitimo nining macalo adago? Myero en tica kacel acel opyem ki komiti ne ni we need the result out of the meager, out of the thing ma wan watye kwede ni macalo Acholi kubed cawa ni wek pe ginyer wa myero wati over night. Myero walegu calo moro kodi. Overnight ma moro kodi lege ni ee wan dong myero wacit. Gilego bene ki kec, giwaco Lubanga obiculogi kwene i polo. An pe aloko pien ni myero aloki ni pien atiyo bot gamente. An atye wod Acholi. An atiyo jami ma awaco kakare. Ka icito, an atye abedo lancis teacher, abedo i Gulu prison. Acito anongo prison pe omyero inongo for about 3 years pe gunongo first grade. Prison primary school ma tye i dye Gulu ni. Aca awaco ki head teacher awaco ni an abino, an abidongo i class. Pe ba nen lok acen, pe wan be pong i lok acen. Wayeke wan adek. Wapwonyo topic warum aruma. Wapwonyo eni ngat man pwonyo eni ngat man an adonyo i science man donyo i mathematics eni donyo i mathematics eni dwogo i science eni cito wan adek dong lugoro mukene omedo i komwa. Lugoro ma pud gikuro Yecu obin wek otim miracle wek dano okat gucako bino i ngete. Do you know what happened? We got 15 first graders. O i level mo ma litino wai lupwonyo gito i class. Noki gito i class wek wan wucak penyo. You are only three. There was a guy ma tye on record i Amuru ka ma abedo iye RDC. Lapwony acel opwonyo pira primary school. Lapwony-nyi tye kene bene ki dano ki aryo nye ni pwonyo jami weng kene. Tye on record cen Amuru licensed teacher. Kene okelo result litino 14 alone first grader. En tye otamo ni myero gwok tiyo ki kwanyo dok kicako culo ne cene maber gitamo wiye gwok bale kitwero i cukul mukene 23 tye i Amuru. Is about commitment. Oto wan okwano kede bom ka. Nyinge maber. Mogo wacamo, mogo warye camo kene pe oto gin otye anyim. An akwo i ceng. Irye ibino ma dong io ki dek inongo dek otumo. Abedo cabit acel ma pe acamo dek, ao cok ki dek dong dek peke. Because uh, senior six onwo, obino senior four to gunwo, to gunwo, to gunwo i wang adek. Nongo en an dong amito nwo pien an bene anongo ki bote. Pien awaco ka nyer onwo, an dong adok lana Aling nongo pe angeyo ka ma aa iye, paka apenyo ka ma aa iye. Ci nino mo ma abedo feel arwatte kwede. But we, we perform. Wakato piny. We perform, we, we did the strike, strike. Watimo strike, an abedo ladite. Wek litino okat piny. An apenye ki buc ba. But no first grade. Buc i kome ma yelo bedo mot gikelo peny apenya to because awaco ni lupwonye pe tye apwony wan dong odegi pien wan dong tye lutela i kom buk. So please the little resources ma itye kede man power ma itye kede motivate them to bring a result. Mukene en ma won kom gi mutye akelone bot MP ni obinongo wa i kor yo. Wutye ka winyo eni? The little resources wan obikonyowu wan i won kom me lok ki lunyodo ma watye ka timone. Wi lyel weng ma ocit calo kome cawa ni. Lyel ma ocit ni wabitittigi. Ka gin onino anina ma pe gu supporting litinogi i school, wato. Ka wun dong wuye ni myero gicit gimi alip apar, miyo. Ka iye, miyo, miyo. Ka ikwanyo gwenoni, mono an dong pe par pi ye, mono pien in iye. Kit Museveni owacca wa no pe kur manok. Wan pud watye timo discipline kany. Discipline pud wamito kany. Ento nongo wun wucwako korwa, ka wan tye ka goyo mac ki tungi, wun bene ka eni doki Dok bene tye agoyo goyo goyo jwe gwok ki long. Nyi mono wek ki ki de pwony ma de lunyo kori. Ma de lunyo ko te luny kori wek an abin ane. Te luny kori. An abino i cukul. I ceng abic nongo atye Ceng angwen nongo atye i cukul, myero imiya aditeli. Amito lonyo kor wek ka anen ka ricac. An abilonyo wan kedi, abimiyo alonyone bene. Please let us motivate the teachers. Commanders ma ngeyo ni peko tye dong pe obinyuto ki litino tic ni peko tye. Pe kok wek okony oterwa mwaka 25. Giko ma i gamente. Ibibedo Major General. Latin go saluba atyeko dano. In ibedo ngati? In ibedo lagwok lim madit adada ma loyo ki Uganda, Africa weng. Salup celo dano ma pe dwogo gang. Because commander is key. But that commander ma tye vulnerable, commander detach tye kany, buto wa fadil. Detach tye ka eni, tye abuto wa kalongo. Detach tye kany, tye abuto wa kacani. Gang kany bedo ni. Ne iweko bot anga? Wa oyo wa mingi ka oniang ni won gangi be ming giwaki ma pe laro. Ma nye pyem ca abiro wa ngeyo.